Еврофанперисте рикадетен Шафхаузен загубија во првите надпревари со оглед на тоа што игра против номинално квалитетни тимови. Сега бркаат можност за поправен испит. Еве како гледате на ова гостување во Швајцарија? Европската лига не нуди лесни противници, па така и надпреварот кој што следи ќе биде исклучително комплициран. Па сигурно ова е нова тешка утакмица, сигурно да смо очекивали пуно нашу болју игру пред нашим навијачима, то нам е највише жао што се нисмо приказали у бољем светлу. Але ево, нови тједан, нова утакмица и они су изгубили прву утакмицу, така да сигурно ќе тражат бодове као и ми. Ми идемо у Швајцарску дати све од себе, да се покажемо у бољем светлу и ако буде прилике да узмемо и бодове. Имавте можност да го гледате противникот. Кои се карактеристиките кои што би ги извоиле? Па мисли да се најачи на вањским позицијама. Тоа смо сад гледали задњих пар дана, поготово на том средњем вањском. Се креће од њега. Така да, ето, сконцентрирали смо се на његову више игру и овај, на нашу обрану. Морамо сигурно играти болју обрану и из тога да повучемо који пут, да дамо који лагани гол. И ето, ако то буде функционирало како смо се договорили, мислим да имамо доста шанса горе.